diaal puth kɔn gua̱n diaal lä kɔn cieŋ. Ɛn mama mual diaal ruacni mɛ walɛ dɔ̱ŋ ba ruacni bäär bä ruacni kɛ thaa kiɛ thaa ɛn da̱rɛ. Ala mi no̱ŋ ruac ɛ walɛ cä pa̱ŋ ni kɛ ŋuɔk kɛ ruac ni kɛ dhieec lɛn bä kɛl ɛn ɛmɛ cä Kuɔth ka ruac. Kɛ ŋa̱c jɛ cieŋ kɛl mi malɛ bä rɔ lɛn a palɛ piny. Mi ci gaat kä rual män bä bɛ raar kä media bä bɛ rual kɛ gaat kä kɛ. Ma thi̱n ni mɛ dee wä kä nɛ kä diaal ɛ te kä Wuror County. Kiɛ wec cual i̱ Piɛɛri. Ɛ la nɛ Kuɔth Nhial di jiök yɛn baba ni kɔ diaal, wänä kä mama ni kɔ diaal, wänä community da̱a̱ la community Nuäärä. Ɣöö nä kɔn rɔ̱dan ŋu banɛ jek thi̱n ɔni. Dee ci yɛn nɛy diaal i̱ cual i̱ lɔ Nuäär community. Ɣöö näk raandan kɔn kärɔɔdan ŋu banɛ jek thi̱n ɔni. Kä dee kɔn ɛ gua̱n tɛɛran mi go̱r ɣöö bi Nuäär cuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lɔ community ni mɛ lat ji̱ jɛ. Te kɔn kɛ gua̱n tɛɛran mi go̱r ɣöö bi Nuäär cuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö ko̱r mi näk ciek kä näk gat. Yɛn rɛy cin mɔ kɛ yɛn nɛy te do̱r ɛmɔ ni gön wä ba yɛ tim kɛɛliw ba yɛ näk bɛ cɛ ram kɛn duɔth kɛ yɛ. Kä ji̱ cieŋ mi cikɛ gaak ɛ cikɛ ni ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ni ɛ kɛn ɛ gaak kä Warap. Ɛŋu nöŋ rɛy nhial lɔ ba na ben bök. Kɛ gaŋ mi gaŋ ni ji̱ cieŋ. Ɛ thiec mi thiec ji̱ yɛ. Ɛŋu nöŋ rɛy nhial lɔ ba na ben bök kɛ gaŋ mi gaŋ ni ji̱ cieŋ. Dee jiön ɔ yɛn ba banɛ kɔ ti gɔw ca lat yɛn i̱ cɛŋ ɛ dan. Ɛn ɣöö mi tëë mi ci tuɔɔk dhɔran kɔn i̱ cual i̱ Nuääri pua̱ny di̱i̱t ɛ kä la wä bikɛ dhol mɔ bi ka̱n ruac kɛ jɛ. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ Kuɔth Nhial ruac jɛ dan kä Nuääri mɛ kä Nuɔ̱ɔ̱r lat kɛ jɛ ciɛ ma luɔ̱ny ni thi̱n dhɔran. Mɛ yɛn Nyabo̱r jiɔr mɛ cä nɛn ɛ cia ka̱ny nhial ɛ ka̱ny nhial dan kä media gaat kä kɛ ciöt Kuɔth kɛnɛ ciöt ɛ ran kɔn Nuääri luɔ̱th ɛ ciöt mi cual i̱ Nuäär wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ thil ram dhɔran. I̱ raan ci Kuoth ɛ cak rɛy muɔ̱ɔ̱ndɛ. Ni ɛ pa̱ny kɔn kɔn Nuääri ci Kuoth ram ɛ cak rɛy muɔ̱ɔ̱ndɛ mi tëë cin. Kä ci Kuoth ram ɛ cak kä do̱rä. Kä ci Kuoth ram ɛ cak kä thuk duëëlɛ. Ɣöö yɛn ɛ tɔ̱ rɛy yɛn thuk duëël wun yɛ gak. Gaat rɛl thuɔ̱k mi la ɛ lar ɣän ma mual diaal ɣän man Nyabo̱r jiök. Ruac ɛmɛ wëë kä yɛn gaat kä diaal. Tin te rɛy lɔ community ɣä Nyabo̱r jiök dee kɛɛliw. Gaat kä wiaa piny. Te kɔn kɛ riɛk mi di̱i̱t mi te nhiamdan. Ni a pua̱ny ja̱a̱n dee kɛn kɔn dɔn ɛn ni mi cä wä ruacɛ la wut mi cɔal i̱ Bol Mel la ja̱ kɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ wut i̱ cɔal i̱ Bol Mel. Cɛ lɛ cɛ i̱ tɛn ɛ kɛn wä thi̱n ɔni kɛ wä bɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuäärä bɛ näk. I̱ wä dee kɔr i̱ thuk kärɔɔdan a jɛ la tɛth luaac kä wut mi cɔal i̱ Bol Mel ɔni. Kä jɛ la tɛth luaac ɛ kä wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. Ɛ jɛn ɣöö mi liŋ na rɔ̱diɛn yɛn ba banä kɔ diaal nɛmɛ go̱r ɣöö bia nyuuthin. Nyuɔ̱l ɔ thi̱n i̱ gɔaa dhɔran a ca däk. Dhɔn Nuäärä a ca däk ɛ ba go̱r ɣöö ba Nuäärä kuɔth i̱ bi rɔ̱n ɛ kɛn kärɔ̱diɛn cɛ lɛ mi luɔt ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ma mual diaal ci lɔcda tɛth ɛn ɣöö Nuäärä kɛnɛ Nuäärä dee kɛn gaak ɛ bikɛ nyieny ɛ bikɛ rɔ̱n näk ci lɔcda tɛth. Kɛl mi ci lɔcdä ku tɛth cin lɔ̱ŋ. Kä kɔn kɔn Nuääri ɛ kɔn ruɔ̱t duɔ̱ɔ̱rä ɛ kɔn a thɔl kä ɣöö duɔ̱ɔ̱rä ɛ kɔn rut. Ma kui̱ luɛth mëë cɛ kac raar kä cɛ raan näk ɛn ken yɛn nɛn ɛ go̱o̱r bo̱o̱r ɛ ca bök. Kä cɛ raan näk kä cikɛ na näk. Dee dee mɛ kac raan mɛ kual kɛn yio̱w. Cikɛ na näk kä ka̱n ɛ bök kä ŋäc kɛn ɛ community ja̱a̱ni te cikɛ ben rɛy buɔɔr kɛ li̱w kɛn dee ni ɛ jɛn ɛ te dho̱o̱l ɛ dan ɛ nɛn yɛn ɛ mɛ jälɛ kä tɛth ɛ bi rɔm ɛ bi thilon ɛ thi̱n. Ɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Dhɔran tëëkɛ di̱t. Dee go̱r ɣöö nɛ Kuɔth Nhial tiɛn gɔw kɛ kuac luaac Kuɔth Nhial kɛnɛ kuac luaac do̱ran kɔn ɛ di cual i̱ Nuääri kɛ guran tiɛmɛ rɔ la nhiamdun ɛ ɣöö muɔɔrun gaatkɛ. Thilɛ ko̱r bia kap bi dɔw ri ma nyɔk ɛn kɛ ciöt Kuɔth. Mi ci gua̱n jiäkni kual jɛ thuŋ kual jɛ thuɔ̱k luɔ̱cni piny. Kä riɛk ɣöö kɔn la lar kɔn Nuääri ni ɣöö riɛk ɛ di̱t ɛ ci kɔn jiäk ɛ ci kɔn nä kɔn kärɔɔdan canɛ ko̱r di̱t ɛ te nhiamdan ɛ canɛ kɔn la̱t. Ɛ cäŋ ram ɛ ca gat ɛ näk mi ŋäc jɛn ɣöö riɛk mi di̱t bɛ wä gat ni mëë cä kɔ wec gua̱a̱r. Nɛmɛ go̱o̱r ɣöö banɛ loc thi̱n. Jɛ riɛn nhiam mi dee la̱r yɛ go̱o̱r ɣöö gaat kä bia ruac. Kä palä ŋä kän muɔɔr wun mi cä rɔ ri jiɛc ɛŋ cɛ lɛ ŋä luɔt bä kä cä rɔ bä lat yɛn man Nyabo̱r jiök. Ɛ kuɔt dap bä dee mi dap bä yɛ ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr ji̱ keny a wä rɛy dueer raan kɛɛliw. Cɛn a go̱r ɣöö tëë Nuäär bä rɔ Nuäär näk. Cɛn a go̱r ɣöö tëë Nuäär mi bi Nuäär mi dɔ̱diɛn biɛ näk cɛn a go̱r ci lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ. Kä dee lar Nuäär ram mi cɔɔr i̱ nhial bia guic yɛn Kuoth wec Nuäär. Ram mi cɔɔr i̱ nhial i̱ ber kɛ bɛ bo̱ŋ ni Nuääri bia guic yɛn Kuoth wec Nuäär. Ji̱ cieŋ ɛ kɛn ɛ gak kä cikɛ rɔ̱diɛn ɛ ciök ram mi dɔ̱diɛn. Salva Kiir cɛ rialikä bɛ Nuäärä näk. Kɛnɛ rialikä bɛ näk ni ja̱a̱ŋ. Go̱ri ɣöö bɛ kɔn bath bɛ kɔn thil kɛl. Tëëkɛ riet mi gɔaa mi ca lar kɔn wut mi cɔal i̱ Gatdet Riak Gat jiɛn i̱ ji̱n puɔ̱nydu dee rɔ kä kɔak kiɛn mama mual diaal dee rɔ kä kɔak ɛ li̱i̱m. Kä tëë riet mi ca lar ɛ Nuääri ɛn ɣöö liɛm mi thilɛ a gɔk. Ti li̱i̱m in kɛ thilɛ kɛ luɔt. Ti li̱i̱m in kɛ thilɛ kɛ luɔt. Cikɛ dhɔr dämɛ rialikä bi tɛth kɛ kɛ cieŋ kiɛ bi lät kɛ kɛ ŋukɛ ti li̱i̱m in kɛ. Ɛ cieŋ ciɛ la dhɔr mɔn dee riar baŋ kɛ thilɛ kɛ luɔt. Jɛn ca wee thilɛ liɛm mi thilɛ a gɔk. Teni mi lätdi kɛ tenɛ mɛ jɛn bum ni jɛn ɛnɛ. Ɛ cäŋ cɔalɛ kɛ rɛy nyali ku kɔn yuth kɛ ba dhɔran bɛ näk. Thilɛ luɔt. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial thil mi ci thuk. Salva Kiir banɛ läŋ ɛ gua̱a̱r di̱n banɛ ka̱m ti diaal. Bi gua̱a̱th ji̱ ben kä Kuɔth Nhial bi ruec Salva Kiir bɛ thuɔ̱k. Ɛn ŋa̱th jɛ lɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ruec Salva Kiir cɛ thuɔ̱k. Ko̱ raan mi guic yɛn ɛmɔ gaat kä tin gɔw kuanyɛ Kuɔth ɣöö bi raan ɛ kuäär kuanyɛ Kuɔth ci kuany raan. Kä kän Kuoth kuany ɛn ɣöö kä nɛɛkä ti kɔn i̱ ci ku lath wi̱i̱diɛn i̱ wä näkɛ. Thilɛ jɛ. Ko̱ kɔn i̱ diaal ti mɛ ley duaarä kɔn piny cuŋnikiɛn kuäär puɔ̱nydɛ nɛy diaal tekɛ piny cuŋnikɛ. Mi cɛ ji̱ ɣöö bɛ kɛ näk dee kɛ yi̱k näk tiɛmɛ Salva Kiir rɔɔdɛ a yuth ɔ dämɛ Gatdet Nhial bɛ Nuäärä bɛ kɛ näk bäkɛ kɔn kɛ kɛmɛ kɔl ti jiäk. Kä wä nɛ kɔn mi guäk kɛn support ni kɛ ci mi gua̱a̱r la̱t. Nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw luɔ̱nh ɛ Kuoth ɛn cak na. Ji̱ luth ni Kuoth ɛ cak na. Dhɔl raan ɛ pi̱t ni ɣöö luth Kuoth ɛ cak raan ɛ kɔn dual kɔn Nuääri ɛn ɣöö ba riɛm raan ɛ ba wuɔth piny ba. Luɔ̱nh ɛ Kuoth ɛ cak dɔ̱r. Ɛ mi dee lar yɛn gaat kä diaal ti rɛy wec ɛmɔ kä cuël kiɛ wec ɛmɔ te yɛn thi̱n ɔn mi ci riɛk tuɔɔk thi̱n ɔn. Luɔ̱nyɛ piny lanɛ jɛ kɛ ruac. Yɛn di̱t kɔ diaal, yɛn mamani diaal, ba ŋa̱c yɛn ɣöö nɛmɛ mɛ ca lat a ti ŋak, ji̱n ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋak ti kɛ duer. Wec gua̱a̱r di̱n ruac, ci di̱n ko̱r. Ko̱r ɛmɛ thil mi lot ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Kɔn i̱ ri cɔal i̱ Nuɛɛrɛ. Thil mi lot ɛ. Di̱n ruac. Ma thiec dee mi rɛwdɛ, dee a wä kä nɛɛkɔ ti cä nɛn mɛ daan ti ci ruac, ti gat kɔn ti ci ruac. Dhɔran kä Nathir. Ci kɛ lat ɛn ɣöö wut mi cɔal i̱ Gatluak Lɛw ɛ raan a bɛ nyuur kɛ nɛy kɛɛl. Kä cɛ nhɔk ɣöö bɛ lät kɛ diaal bɛ kɛ päl, kä bɛ nyuur kɛɛl kɛ gaat duany gɛ kä kɛnɛ Kiir. Cä ruac thi̱n kɛ bidio naŋ rɛw kiɛ bidio ni diɔ̱k. Di jiö ci lɔcdä tɛɛth kɛ ruac in cia lat wec gua̱a̱r. Gatluak Lɛw mi ka̱n dhɔran däkɛ tämɛ cä ram dee lar ɣöö bɛ woc. Ɛn dee lɛn mɛ mi pɛk dee ben ɣöö ba woc kä commissioner yet. Mi ci dhɔran da̱k kä kɛn ɣöö kui̱ ja̱a̱ni. Ŋuɔ̱t ɛ mi nyuɔ̱r kɛɛl kɛ Gatluak Lɛw. Nyuɔ̱r kɛɛl kɛ jɛ. Ca na dee wä mi kuany kɛ na kɛ wec mi wänä jɛn kɛ da̱k. Thilɛ mi gua̱a̱ mi tɛtɛn. Nɛy däŋ ni kumɛ nɛy tɔ̱nä. Ni ji̱n i̱ guic yɛn ɛ kɛ nɛy ti däŋ ni kumɛ. Ködɛ yɛn ɛn ɛ ja̱th ɛ na̱k kɛ na walɛ ni jɛn ja̱th ɛ pay lar cieŋ ɛ a wee. Kɛ ca wee ja̱th thilɛ ja̱th mi cɔn kɛ mi jiɛn thoŋ mi ni rɛy wec ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Jubɛ mɛni mi bëë rɛy wec ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Mɛlɛkal. Kɛ ri nyal kuɛl a jiɛn bɛ nyuur kä Makal ba pikɛ ja̱th kä Makal bɛ na kulɛ ben bök. Ɛn ni jɛn ja̱th ɛ pay lar cieŋ ɛ dan ɛ kuäär run thok cuɔn. Ɛn ni jɛn ci gaat cuŋ na gɔɔ tämɛni. Ko̱ ti di ɣän ɛ Kuɔth Nhial lanɛ kɛ gɔaa bɛ wä lɔcdan. Lia̱a̱ ciɛ duŋ jal. Ja̱th ɛ lat kɛ cieŋ a ci wänä jɛn ci na thuŋ tok ɛ näk ɔ tämɛni. Ci ria̱a̱ nhial da̱ŋ rɛw cikɛ thuŋ bo̱k. Ko̱ ci ja̱th diɛn i̱ cop. Ca wä thil mi dee tɛ̈ a pak ci jɔc. Ti diaal lɛ diɛn kɛ piny bi Kuoth cak bi kanɛ ben a nyuɔth ɛn ɛ Kuoth dee Nuɛrɛ, Nuɛrɛ cakɛ bi thuk. Ram mi tekɛ plan lɛ den ɣöö Nuɛrɛ bikɛ thuk, Nuɛrɛ cikɛ bi thuk. Kɛ Nuɛrɛ cak Kuoth, cikɛ cak ram. Kuoth ɛ cak kɛ dee kɛ lo̱ŋ mi gaŋ kɛ cä nɛmɛ yɛn dee ti ŋuan ɛ yuɔ̱ɔ̱r piny ɔni bikɛ bä ria̱r a baŋ thil gua̱a̱th bi kɛn ɛ jac. Dee jiök kuäär malä puɔth yɛ, yɛn nɛy diaal tɔ̱ ti ci ruac tɔ̱ kɛ kui̱ kɛ ɣöö bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Gatluak Lɛw, cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kuäärun. Cäŋ wä bä raar Gat Macar wä puɔ̱t ka̱a̱ŋ ni bä raar ba gua̱a̱thdɛ ba lɛ ben kuany. Cä mat kɛ yɛ. Dhɔn Nuɛri nyuur ɛ gua̱a̱. Ala ma thiec dee mi rɛwdɛ ma thiec ce̱t kä luaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Di la lar ni ɣöö i̱ cäŋ ɛn walɛ kä cäŋ tɛth kɛ luaac. Ɛ cäŋ ɛn walɛ kä cäŋ tɛth kɛ luaac ba tɛth luaac lar. In nhɔkä muc mi di̱i̱t mi wiaa guɔ̱ɔ̱r bia ka̱n jiäŋ ni cieŋ rɔ nhial. Nhɔk cɛ lɛ tiɛɛl kä nhɔk cɛ ŋuɛn kä nhɔk cɛ gak käraan. Cɛ rɔ a liakɛ kɛ cieŋ wec muɔ̱ɔ̱n. Ci la tɛth yɛn gaat kä diaal i̱ ben kä i̱ tal ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ma mual diaal thi̱n. Yɛn nyiŋ kä diaal i̱ ben dhɔɔl ɛmɛn i̱ yɛn nyi̱t i̱. Yɛn ɛ diaal i̱ ben ɛ family ni kun diaal i̱ ci ku lak rɛy duëël i̱ kɛ ciöt ji̱th i̱ kɛnɛ ciöt do̱ran. Lɔ i̱ tɛth ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Cä Kuoth Nhial a Kuoth puɔ̱rä cä la tɛth lɔaac. Kuoth in ciɛ ja̱a̱r ɛ yiëër ɛmɔ gaatkä. Kä cɛ yɛ ŋuɔk bäp di̱i̱t. Ɛ ci raan ji̱ tɛ̈l ɛ ben do̱o̱c ciök ɛ kuac luaac Kuɔth Nhial. Kä ci nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ jiäk ɛ cikɛ muaar ɛ yiëër. Ɛ Kuoth mi rɛl in kööt raan ka̱m liak. Thilɛ mi dee pal göl dee pal Kuoth te nhial ni kuɛ cɛ ji̱ riɛny ci ben raan. Kuɛ cɛ ji̱ riɛny ci ben raan. Jɛ la di̱n an ɣöö mi jäl kɔn kɛɛl kɛ kuäär. Rɛy buɔyɛ rui̱c kädɛ cɛ puɔ̱nydɛ jakä tiɛp rɛy duɔ̱ɔ̱pdan. Gua̱a̱ mi lat kɔ latdɛ jɛn ŋotdɛ kɛɛl kɔn kɛɛl. Amäni kɛn tin ŋa̱th ka luɔt jɛ. Ŋa̱th kɛnɛ luth kɛ kui̱ tiɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Kɛ tɛ̈th lɔaacdɛn Jesus kɛ ŋa̱th kɛnɛ luth. Ɛ Kuoth mi ro̱ŋ ko̱o̱t raan ka̱m puɔ̱ny gaat kä dee raan mɔ ka̱m luth. Ko̱ cɛ raan ja̱a̱r i̱ yiëër kɛn da̱ŋ ŋuan kiɛn i̱ naŋ jiɛc wäär kɛnɛ cäŋ dɛrɛ. Ca kɔn jiök ɛ ja̱ŋ Kuɔth Nhial i̱ puɔl mëë nööŋ jɛ kä i̱ tal ɛ gua̱a̱th ta̱a̱ cɛn kärɔ̱ŋ. Mëë ci nɛy diaal mëë cikɛ dual kɛ jɛn maŋ di̱i̱t ɛmɔ mi la put in cia rɛk. Cu na dual ɛlɔ̱ŋ ɛ cäŋ mi̱eth ca go̱r in wä dee na mi̱th. Kä wä rɛy niɛn ca puɔl ca la̱k kä lat ja̱a̱ŋ. Ca jiök puɔl i̱ cuarɛ dual i̱ jɛn mi̱eth. Cäŋ röp ram kɛl cɛ bi ti̱i̱ kä cikɛ bi̱i̱n diaal kɛn kɛ yuɔr yiɛr. Kä ca ti diaal cakɛ jak kɛ dɔ̱ŋ dee ri̱i̱t dee kulɛ puɔl. Ca diaal cakɛ jak. Ca jiök cäŋ röp ram kɛl cɛ bi ti̱i̱ mi̱eth. Bi ban ni ɛ but tɔt ɛmɔni. Cɛ but tɔt bi bath. Kɛ kuac luaac Kuɔth Nhial kɛnɛ gɔɔydɛ. Cuɛ puɔl cuɛ kɛn kɛnɛ kɛ diaal kɛ Kuoth Nhial mi cɛ duɔl lat cɛ lɛ diw. Duŋ Kuɔth dee liɛm ni jɛn. Ku wä tëë mi gɛr rɔ tin cɛ lɛ. Dee la tɛl wɛy ni diaal tin ci jiɛn kä Libya, tin ci jiɛn kä Morocco, tin ci jiɛn kä Tunis, kä cia cop kɛ mal, gat kä raan ŋäth Kuoth in te nhial. Yi talɛ ma lal ni ŋuan, yi talɛ wec mi jiɛk, bi talɛ wec mi guɔ̱ɔ̱r. Ɛn lar Kuoth Nhial tɛl luaac, ko̱mɛ cuŋ ni ŋun ɛ kä Ethiopia kɛ rɛy nhial. Cɛ ŋä jac ko̱ bä jac ni yi talɛ. Ɛ jɛn wec bä nɛn ɣöö bä gɛr Africa. Ciɛ wec mi dee la jɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ti kɛ dee tɛm jɛn ɛ gua̱a̱m ɛ cɛn ŋäc. Ca ŋä ben nyuɔ̱ɔ̱r kɛ run dhieec ɛ gua̱a̱ cɛn ŋäc. Ɛ Kuoth mi dee ro̱ŋ kɛɛl liak, cɛn Kuoth ɛ dee puɔl Kuoth ɛ nöŋ ɛ kä Italy. Bi Italy ba̱ny piny. No, ca dee lat. La ja wanɛ bä jiɛɛn bɛ pëël jiɛɛndä. Kä ci Kuoth nhɔk ɛn ɣöö jɛn gua̱a̱ bä te cɛn. Ca wee ji̱n mi kui̱c muɔ̱cnikɛ mi gua̱a̱ mɛn mi di̱t ci dee muɔ̱c. Mi kui̱c muɔ̱cnikɛ mi gua̱a̱ mɛn mi di̱t ci muɔ̱c ɛ ciɛ dee nɔŋ ɛmɛ ŋäc yɛn. Lar ɛ Kuoth Nhial tɛ̈th luaac kä puɔth i̱ Italy ɛmɛn pi yiëërɛ. Mi ci rɔɔdɛ pal piny thi̱n run dhieec kä lɛt. Miɛn ni kualɛ wä kä ruɔ̱n a dhieec yɛn thuɔ̱k ruɔ̱n dhieec yɛn kualɛ wä ruɔ̱n a bäkɛl yɛn ɣä lat jak. Kä liɛɛni kä Jerusalem. Miɛn ni kualɛ cuk kä ruɔ̱n a bäkɛl yɛn wi̱n ɛ kɔk cur bil. Ci ku liɛɛni kä Jerusalem. Nyin ŋuan diaal kɛ nyin kuɔth jɛ cäŋ wec muɔ̱ɔ̱n bi kɛn diaal cieŋ. I̱ cieŋ ni Kuoth kɛ nyin rɔ nhial a nhök bek kɛ mal kɛ gɔɔy. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ duŋ mi tɔɔt mi cam miɛt ɛ tɛth kä luaac ɛ Kuoth nhial a wä mi rɛp ɛn a gɔɔydɛ. Kuoth ɛ te nhial a wä mi rɛp ɛn a gɔɔydɛ. Kuoth cäk ala wä mi rɛp ɛn a gɔɔydɛ. Lar ɛ Kuoth nhial tɛth luaac ɛ rɛp ɛ rɔɔd. Kɔmɛ cä nhɔk wä bä rɔ guran tiɛɛk walɛ kɛ wec gua̱a̱r. Wec in ca ŋä dap cin kä ca ŋä kuɛn cin. Ɛn man Nyabo̱r Jiök tëë puth ŋuan. Ti lɛ rɔɔdiɛn ɛ tämɛ rɛy dhɔaarä. Ti gɔw ti jiäkä rɛy run mɛ wal ɛmɛnɛ. Kä jiäk kɛ ko̱o̱c cä rɔɔdɛ kä guran tiɛɛk kä do̱r mi cɔal inuɛr. Cäŋ moc kɛ ciöt mi gua̱a̱ dhör a kɛɛliw ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr yi kɛn cual ŋä man Nyabo̱r Jiök. Lɔc nɛmɛ la tɛth a gaatkä ɛmɛ ta̱a̱ kɛ juäl dee ŋän juäl a dɛŋ piny nɛ jɛn ci ŋän a go̱o̱r i̱ ɣöö ti ram mi dee nyieny kɛnɛ ŋak dhɔl. Mëë dan la ka̱ŋ a gua̱a̱r di̱n i̱ ŋak gak gat i̱ bɛ dɔɔny ni puɔ̱ɔ̱r dee ŋän a go̱o̱r i̱ ɣöö jɛn mi ci yɛn gak yɛn raan ɛ ci ŋäc juac mi tɔn ɛ i̱ ŋän yɛn ɛmɛ jɛn dee yɛn rɔ̱dun a dueec kɛ jɛ kɔn ɛmɛ te mɛ ci ŋak bɛt i̱ dee wä jiäkä nɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ gan Nuɛrä mɛ dee nyieny gan Nuɛrä ɛ bɛ duun ni piny. Cɛn ɛ bi nyɔk nin ci lɔcdä tɛth kɛ. Ɛn dhɔn Nuɛrä ca nɔ dan nhɔk. Cieŋ di̱n nhök mɛ jäny kɛ kɔn mɛ tëk mɛ dan nhök. Kɛ kɛn ŋuɔ̱t da̱ŋ wäl tin ca lat kä Baibol. Te kɛn kɛ dhɔn Nuɛrä. Kɛn te yian kɛ kɔn gua̱ndɔɔŋ ni kɔn. Cuan ŋut kɔn cuan kɛ pär wi̱c. Cuan culture an cuan ɛ bath. Diaal yɛn gaat kä diaal tin ci duɔth kä Libya. Raan ŋäcni mëë jiɛn ji̱ dhɔr muɔɔr kɛnɛ guur ɛ bi cop kä Libya kɛ jɛ. Lam ni a thiec ni Kuoth kɛ ɣöö dee ji̱ lep duɔ̱ɔ̱p ɛ dee i̱ ben. Ɛ la gaat riɛk la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ dhol tɔɔt cua riɛk ɛ cä ben guic ɛ wanɛ mɛnɛ. Bakɛ jiäk bia nɛn ɛ wä la video ni kɛɛl. Mɔ kärɔ̱ pal piny bɛ ben. Bani cäŋ dhɔran ɛ gua̱a̱m mɛnɛ. Kä yɛn i̱ diaal i̱ cop i̱ Italy ni gua̱a̱ ca raan nyuɔ̱th thi̱n ɛ nyuɔ̱th raan Kuɔth Nhial pälɛ rɔɔdu piny. Bi wal wal i̱ ku bikɛ jek. Wal wal i̱ ku bi Kuɔth Nhial ɛ ka̱m bikɛ jek. Mëë danɛ pay ni cop a yio̱o̱k Italy wec mi jiäk mi ca ŋä bɛ thiɛn ma ba wec Italy wec a gɔɔy. Wec mi gua̱a̱ dɔ̱ŋ. Ba kulɛ wec ciɛ ma̱a̱ri jɛn i̱ diaal ti yɔ mi ci nɛ wec ci nɛ ma mual diaal bɛ wec Italy a gua̱a̱ yɛn i̱ kiɛn i̱ bia wec Italy jiäk ŋu tuɔɔk. Ɛn cɛn Kuoth a dee ka̱m. Kuoth dee ciën ni kä Italy. Cɛ dee mi lar Italy jɛl. Ŋäcɛ luɔt ɛn ni ŋäc cin kɛ. Jɛ la thiec ni ni ɣöö thil mi dee ŋäc jakä cuc kɛ ji̱n mɛ nöŋ rɛy wec mɛ nyin kä diaal luny kɛn cɛ rɛ kɛ ji̱ opini. Kä lar ji̱ ŋäth kä diaal tɛ̈th lɔaac kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Ɛ ci lar wä ma mual diaal ta̱a̱ lɔ mɔ bi Kuoth Nhial moc kɛ na. Kuɛn mi cä Nigeria ni kɔn kulɔ nɛn mi cä wä kä mi la cual Napoli mäni. Ɛn kula go̱r ɔ dee kula Nuääri dee nɛ ciec luaak Kuɔth dee nɛ kul lɛp ɛ guamɛ ni kä Italy kä Napoli. Bɛ dee nɛ gɔɔy Kuɔth Nhial kɛn ti dee nɛ kula wal liɛth cin. Ɛ ba ŋa̱c jɛn wä Italy ni mɛ Nuääri a cin. Kä ŋa̱c jɛ bi Kuoth Nhial a lat. Kuoth la dup diaal lɛp bɛ kɛ lɛp. Bɛ na nöŋ ni kä jɛn guecɛ ta̱a̱ cin ni. Bakɔ bä lɛp kɛ ciec. Kä Italy gua̱a̱th ta̱a̱ cin ni. Ba gɔɔy Kuɔth Nhial bakɔ bɛ liak ni cin. Ŋa̱c jɛ bi Kuoth cuŋ ni lat. Kuoth nöŋ nɛ kɛ raar ɛ wecɛ mɔ kä Libya. Kuoth nöŋ nɛ kɛ raar kä Tunis. Ti nöŋ kɛ raar kä man kä wecɛ cɔal i̱ ŋa̱t i̱ kööni. Kä Marocco. Bi nöŋ kɛ mal gaatkä ci lɔcdä tɛth kɛ ci Kuoth dapbäda ci nöŋ raar Nyabo̱r Jiök. Gaatkä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ram jäl kɛɛl kɛnɛ ciekdɛ. Nyuɔ̱rɛ kɛɛl yɛn ɛ man dhuaarä. Kä nyiäk kä däŋ gɔw ram mi ci Kuoth ɛ nöŋ kɛnɛ cɔwdɛ cu cɔwdɛ ben piny. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ mi lɛl ŋu. Cia ri ti ŋuan lut kä Libya cia yiëë di̱t mɔ cia ben jäl cu cɔwdɛ ben piny. Bä ruac ala manda bä nyiäk kä tin gɔw mi ci Kuoth a nöŋ kɛɛl kɛnɛ cɔwdɛ cu cɔwdɛ ben piny. Cieŋ cɛ ben a yɔ̱ŋ kɔaŋ a ro̱l mɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ nu. Cieŋ cɛ la ben thɔl a gua̱a̱m ɛ ciek la lɛtdɛ. Kä ji̱n gatdä mi ci cieŋ nöŋ a ro̱l ɛmɛ cieŋ cɛ ben a yɔ̱ŋ kɔaŋ ɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ nu. Cɛ la ben thɔl a ro̱l ɛmɛ ɛ nyɔkdu. Kɛ ro̱l mɛ lät kɛ thiek kɛn. Ka bɛ rɔɔdun a gaat kä rɛy duaar a gua̱a̱m ɛnɛ. Lat a jɛ gaat kä diaal a pay ben. Ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi lɛl ŋu. Ro̱l ɛmɛ ciɛ cieŋ nhial. Thilɛ mi lɛl ɛ kɔn ɛ cäŋ ɛ kɛl. Tiɛt gua̱a̱ bi thi̱n. Tiɛt gua̱a̱ ci Kuoth ja̱a̱ thi̱n rɛy duaar. Kɔn tëëk ram kɛl mi ciɛ liŋ rɛy duëël mɛni. Kä jal yɛn ɛ jäl päm ti te ni nhial bia kä lɔ kɔt bia lɛr piny bi tha̱a̱ŋ na duul li̱th ɛ gua̱a̱ mɛni ti ci bi tëk. Kä cu Kuoth ja̱a̱ rɛydiɛn bi cop kä Libya. Ɛ kɛl mi dee Kuoth la liak kuɛ rɛy ŋuan ti ci rɛy dup kɛ duŋ kɛ rɛw kä ci lɛ bä ria̱a̱t kɛ kui̱ jal. Kä cu Kuoth jal bɛ cɔw ku jakä bum ciɛ lar ɛ bum lo̱ bum Kuɔth. Cu Kuoth cɔw ku jakä bum. Cu jal ɛ gua̱a̱ mɛni bi jal luäŋ ciɛ dhol ɛ kap däman. Mɛ däman bɛ däk. Cuɛ kap gaat Nuäär in gɔw. Cɛ wi̱i̱ cɛ däman bany dɔ̱r. Mi ci Kuoth ɛ jal ɛ gua̱a̱ mɛ kä cɛ kɛ lɛ nööŋ kä Italy. Rɛy yiëër mi ci kɛn ŋäc kɛ ɣöö ci yɛn kui̱c ɔ kɛn kui̱c yɛn a ŋäc bia röm kɛn nɛy ti ci mua̱a̱. Ɛn derɛ mɔnɛ. Kä ci Kuoth ɛ ka̱m raar cɛ. Yɛn ɛ ciekdu. Yɛn ɛ cɔwdu. Di lar Kuɔth bi wut, di lar jɛ tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔɔdɛ. Di jiök wi̱c dhuaar ɛn ɛmɛ ci ba̱ny piny ni tɛk ɛ diaal. Kä ciek dhuaar ɛn ɛmɛ ci ba̱ny piny ni tɛk ɛ diaal. Gat kä jɛn tik ɛn ɛmɔni. Ruac jɛ la muɔɔrun. Mi ci Kuoth yɛ jal ɛ yiër ɛmɔ ci nööŋ raar. Ka bɛ rɔɔdun nɛnɛ. Bi Kuoth Nhial bɛ dɔkumɛnikun bɛ kɛ jakä ɣöö kämɛ kɛ jɛ. Bi Kuoth Nhial bɛ cärkun diaal, bi wuɔ̱thkun bɛ kɛ lɛ bia thok ŋa̱c. Bi Kuoth Nhial lät diaal i̱ a gäk a gua̱n jiäkni kä Yurop bɛ kɛ lɛ bia lɛt. Bia ji̱ dhɔran bia kɛ lɛ la̱t kä kä. Kömɛ nɔ̱ŋ Kuoth a gua̱a̱mɛ cɛ ji̱ nööŋ kɛ ciɛ muɔɔr kärɔ. Ɛmɛni community dal a community Nuäärä mi ci te rɛy däk a walɛ, mi ci te rɛy riɛk mi di̱i̱t, mi ci Kuoth nööŋ a ro̱l ɛmɛ. Ɛ jɛn di guic ɛn ɣöö bi kɔn lät kä wec guur. Kuoth mi ci ji̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r lät ji̱ kɛ ɣöö bi wec guur bi ɛ guic. Cɛ jiökni ji̱ wä guic muɔɔr kɛnɛ guur ca kɔn jiɔn ɣöö lunh guur kɛnɛ muɔɔr kɛ ɣöö ba jɛ tëk bi tëk bi jɛ nyum muɔ̱ɔ̱n ba jɛ puɔth. Ciɛ muɔɔr daap bi kä ruaadɛ kä mani ku diaal ti dan i̱ muɔɔri. Muɔɔr diaal a ri ni muɔɔri wa lunh kɛ. Riet ɛmɔ yɔt ti ji̱n gat ɛmɔni. Ca wee lunh guur kɛnɛ muɔɔr kɛ ɣöö ba ji̱ puɔth bi tëkdu bɛ jɛ nyum muɔ̱ɔ̱n. Muɔɔr ciɛ dee mɛ cɔl i̱ ciɛkdu cɛ dee tuɔɔk la cɔl i̱ jɛ mama. Kä ci gatdu ciɛ dee mɛ cɔl i̱ cɔwdɛ cɛ dee mɛ tuɔɔk la cɔl i̱ jɛ gatdä. Kä ci guur dee mɛ cɔl i̱ dämaar la cɔl i̱ jɛ baba. Ɛ kɛn ti te kɔn i̱ di cɔal Nuäärä luɔcnɛ kä ŋuɔ̱t. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cɛ lat kä ruac pɛli. Ɛn ɣöö ji̱n puɔth kɛ mi lätdi kɛ tetdu ni mɛni mi lätdi kɛ jɛ jala puɔthɔni ci puɔth mi jiäkä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi duer. Mi lätdi kɛ tetni mɛ bɛ lɔc Kuɔth Nhial bɛ tɛth kɛ ɣöö jɛn cɛ i̱ muɔc kual puany. Ɛmɛ lɔcdu bä bɛ tɛth kɛ jɛ. Mi dee ka̱m yɛn diaal jɛn cum mi dee cum yɛ Nyabo̱r jiök dee kɛɛliw nhakɛ jɛ kɛ lɔcdä mi di̱i̱t. Gat kɛ ci ku lak rɛy duëëlä ɛn mama mual diaal rɛy duëël an gua̱a̱ kä Italy ci ku lak cin gat kɛ jɛn gat Nuäär diaal i̱ ben. Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal. Kɛ bia video ni bia jek ci lɔc muɔɔr wun cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ni kɛ nɛn cɛ nɛn yɛ kä media. Bi Kuoth Nhial dhɔl nyɔk kɛ no̱o̱ŋ ni bä bikɛ nyɔk no̱o̱ŋ ni kɛ mal bikɛ no̱o̱ŋ Nyabo̱r jiök bikɛ no̱o̱ŋ ni kɛ mal. Muɔr kun kɛn a pal lɔŋ kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia ni ɣöö Kuoth Nhial jäl kɛɛl kɛ gaatkɔ. Ɛ mi ci man mi dap bɛ la lät. Ɛ mi cɛr kɛn mani. Dee nɛn mal mɔ diɛn ɛ wäk kɔn Nuäär kä ŋuan. Te rɛy wecdan ɛmɔ kä Ethiopia. Ala jiɔam mi di̱i̱t put ɛlɔ̱ŋ kä jiɔam gɛy ɛ tämɛ kɛ ɣöö Nuäär nhɔk kɛn ɣöö bikɛ jiɔam ɣä thak ɛlɔ̱ŋ. Ala Nuäär nhɔk kɛn thak jiɔam mi di̱i̱t put ɛ kä go̱r yɛn ɣöö wä yɛn ɛ thak. Bi ram mi jɛ ku guic yɔɔk kɛ guic jɛ mi guic jɛ. Ɛn rɛy tɛkɛ dämɛ nhɔak ɛn mama mual diaal ci ŋä rɔɔda naŋ kä jiɔam mi kuɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ put kɛ jɛ kä kuɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ bɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n. Kɛn ni tɛkɛ dä diaal. Mi tɛth kɛ lɔcdɛ ɣöö cäŋ näk nɔ bi guran tieen man Nyabo̱r jiɔam ɛ cäŋ bɛ nɔ mal ɛ South Sudan. Ɛ bi gaat kä te mal ɛ bi lia̱a̱diɛn ɛmɛ bɛ ŋuɔk ɛ la nak kä kɛ wär kɛnɛ cieŋ dɛɛr. Bɛ cɔal ani nyin tɛth kä lɔaac. Ci wiɛɛdä thuɔ̱k Kuɔth Nhial wiɛɛdä liŋ. Kɛ kuac lɔaacdɛ. Kɔn dee kɔn muc mi ca nööŋ kɔn. Ɛ nyadan. Nyaadä mi tɔn mi ciɛ nööŋ muc mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Muc tɛth kä lɔaac mi di̱i̱t mi cɛ nööŋ man. Jɛ la ɛ cɔl ɛ lat Kuɔth ɛ cɔl ɛ kathara. Tiɛ muc mi cɛ nööŋ. Muc in gua̱a̱, muc in gua̱a̱, muc in gua̱a̱ cɛ nööŋ mamadɛ. Hey, Kuɔth Nhial rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kuɔth Nhial gua̱a̱ yɛ rɛl gɔɔydɛ rɔ, wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi mɛn i̱ cäŋ nhial. Ji̱n ti kä bɛr mi ti wi̱i̱ kä ti diaal, ti diaal puany kɛ ni ji̱. Cui̱ ben kä maar wi̱i̱ Sinai, yuɛ na lath kɛ jɔw kuäärä dul, Kuɔth Nhial gua̱a̱ i̱. Ɛn cualɛ ji̱ rɛy tëkdɛ la Kuɔth Nhial, kuël lök rɛy riŋni kä lök gua̱n ɣɔaa. Käri kɛn dual kɛ ciötdu min di̱i̱t, Kuɔth Nhial gua̱a̱ i̱. Gua̱a̱ lɔ̱ŋ bandit mi liŋ jɛn la ni cɔl ni a cɔl ɣöö lat Kuɔth cɛ lɛ kathara kɛ jɛn cɛ lat mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ cɛ mɛk. La lat ɛn ɣöö yiëëd bɛ kä Europe. Kä mëë cɛ lat ɛ pi̱c ɛn lat Kuɔth cɛ lɛ kathara cɛ ben cärɛ kɛ gua̱a̱dɛ yiëëd ben piny ni kä Europe. Kuɛ a ben yɛn manɛ da bä diaal. Tëë di̱t na lip kɔn in. Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal gaat kä tɛ̈th lɔcdä kɛ nɛndun. Ɛn ɛ cäŋ ɛ kɔn nöŋ bortha kɛnɛ luɔtdɛ cäŋ ɛ nyɔk ɛ nöŋ lawä. Ɛn nyieth ɛ cɛ riɛm man nyiɛɛdɛ. Mama Mual Diaŋ. Jɛn ɛn la wɛdan. Man Nyabur Jiök. Jɛn ɛn la wɛdan. Buɔ̱m landi. Amäni tin la yaw. Man nyɛdi. Amäni tin la yaw, biak mal, biak mal. Bi liak Kuoth däŋ. Bi liak Kuoth däŋ. Amäni tin te yɛ. Man Nyabur Jiök la. Bur tha̱a̱ŋ mɛ nöŋ nɛ jɛn a lat kɔ cɛ lɛ ka tha̱a̱rɛ cɛ ŋä nyɔk nöŋ la mɛ kɛ luɔtdɛ. Man Nyabur Jiök thakɛ liŋ rɛy gan gan. Bi liak Kuoth däŋ. Amäni tin te yɛ. Bi liak Kuoth däŋ. Biak mal, biak mal nɛ Kuɔth Nhial ɛn gɔw. Ca nyaŋɛ kɛnɛ dhieth. Amäni tin la yaw. Lat Kuɔth thilɛ kathara. Kɛ lɔc tɛth lɔ̱ŋ gaat kä walɛ ma mual diaal tëë puth diaal. Mi yua bi tëë piny baŋ kä law man nyieendi man Nyabor Jiök. Ɛ Kuoth Nhial nyieekä diaal puth kɛ Kuoth Nhial dhɔl wä puth. Ɛ kɛ kuän kɛ dhɔl kä nyiee kuɛ̈tni. Bä law ni kulɛ cieŋ man Nyabor Jiök. Bi liak Kuoth ɛ dee. Rɛy lo̱cni. Nɛ Kuɔth Nhial gɔw ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ lat Kuɔth cɛ lɛ kathara. Jɛn ɛ wa nyaadä mi gua̱a̱r lɔ̱ŋ wa nyaadä ni Nyaken. Ca but ɛ cɛ nyɛ däman cɛ bakä di man Nyakan cɛ ciaŋ di̱t. Ɛ Kuoth Nhial la puɔthɛ. Mëë dee dee la di la mac jɛn ɣöö yiëëdɛ puɔ̱nydɛ a bëë kä Europe. Yiëëdɛ bëë kä Europe. Cuɛ lat ɛ pi̱c cɛ ben cärɛ kɛ gua̱a̱dɛ. Ɛnɔnɔ ci yiëëdɛ pi̱c ɛn Kuoth Nhial cɛ ben kä Europe. Kɛ ɣöö cɛ Europe cɛ moc kɛ mat. Mi ji̱ Europe ben kɛɛl ɛ rɛy luaak Kuɔth. Ɛ kuanɛ dee bo̱o̱th thi̱n ɛ ja̱ŋ Kuɔth Nhial ni John Booth. Ci Europe cɛ ben kɛɛl rɛy luaak Kuɔth kä Nuer Mission Network. Dee la tɛl ɛlɔ̱ŋ ɛ Pastor Martha Nyatuɔr in la lar jɛ pi̱c ɛn ɣöö ji̱n mi ca ji̱ lat ɛŋu bi lat ɛ kädör. Mi ca ji̱ lat kɛ la pastor ɛŋu bi lɛ gɛɛ do̱rɔni. Ciɛ mɛ dan kɔn ji̱ Europe guamɛni naath Christian kɛnɛ God is good kɛn tëë ci mat kɛɛl. Ci ŋɛ̈ni la pastor Martha Nyatuɔr mëë ca lat kɛ la pastor. Cuɛ ŋu lɛl cuɛ lar ɣöö Europe ben kɛɛl. Lueek da̱ŋ ji̱ ɛ te ciɛ mat kɛɛl ɛnɛnɛ. Kɛ ciötdɛ Martha kuäär malä puɔth ji̱. Kɛ nyin tääkädu kä rɛɛpɛ. Lar ɛ pastor kä diaal tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Mɛ pastor David lar jɛ tɛ̈th luaac ɛ rɛpɛ rɔɔdɛ. Kɛnɛ Nyatuɔr kɛɛl. Kɛɛl dee ran ni gat ka waŋ. Ni an röök ka waŋ. Lar kɛ tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ kä diaal tɔni. Ɛmɛni bɛny lɛ ni kä diaal John Both kɛnɛ John Patan. Lar ɛ John ti jɔk tɛ̈th luaac kɛnɛ Thomas Kuat. Lar ɛ yuɔ̱m malä kä diaal lar kɛ tɛ̈th luaac ɛ rɛpɛ rɔɔdɛ. Lar ɛ dik kɛ dam mi käm nɛy kä Europe ɛ guamɛni Angelina Nyayienä lar ɛ kɛ tɛ̈th luaac kɛnɛ Martha Nyuula. Ɛ Kuoth Nhial puɔth nɛy kɔn nɛy diaal te kä Europe. Koc Martha Nyatuɔr ɛ bä nhɔk ɛn ɣöö ɛn mi caŋ lat kɛ la pastor ŋu bä lat ɔ kä Europe. Nɛ Kuɔth ɛ la lat ɛ yɛn pastor mi ca raan mi ca lak a tekɛ gɛr mi bɛ jɔɔc ɛn ɣöö ɛn mi ca kä ka̱m buɔ̱m bä do̱r a kɔn ɛ di cual Nuɔ̱ri bä lat di. Luäk da̱ŋ rɛw kɛn dee te mat kä Europe. Cuɛ ben go̱rɛ Nyatuɔr ɣöö luäk diaal bikɛ ben. Luaak mi te raar ɛ walɛ ciɛ duŋdɛ. Cɛ lat ɣöö ca rɔ̱dan mat. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial cɛ lat ɣöö ca rɔ̱dan pälikä. Ca wee ji̱n mi ciɛ luäŋ ɣöö di dee muɔɔr kiɛ nyi muɔɔr dee yɛ pälikä. Ɛmɛni Kuoth Nhial ci päl dueer Kuɔth nɛ Kuɔth Nhial tin kɔ. Ɛ raan a guic i̱ pälikä tämɛ i̱ mi̱eth cɛ luɔt pälikä mi di̱i̱t. Ɛn ɣöö ji̱n päl dee muɔɔr mi cia gaak kɛ. Ɛmɛ Kuoth Nhial jɛn bɛ dueer kut i̱ ŋuan ɛ jɛn i̱ bɛ kɛ pälikä. Lan mi ciën ɛmɔ jɛn dee kɔl ɛ tiamä ni. Ɛn ɣöö mi ci nɛy gaak kɔn ɛ dämaar kiɛ nyimaar ɣän mama mual diaal. Dee nɛy rɔ cu pälikä thia̱k thil mi dee rɔm kɛ rɛy tɛkädä. Thil mi dee rɔm kɛ ni tɛkädä diaal. Puɔ̱nhɛ pastor raan Martha Nyatuɔr kɛ ɣöö cɛ lan mi gua̱a̱ cɛ lat ci nɛy mat ni kɔn ji̱ Europe. Ɛn ɛ riɛŋ kä lanyɔ kä lanyɔ mi ɛ pal walɛ kä God is good bä pal naath Christian bä pal i̱ ciey tiɛtin bä pal i̱ ciey ni kɔ diaal. Kä cɛ nhɔk wä bä kä jäl. Lɔcda tɛth ci nɛ welcome bä yɛn nɛy diaal ɛ pay ben kä Europe ɛ gua̱a̱mɛni nɛ welcome yɛn diaal ka pastor kɔ diaal tin gɔw mɛni bɛy nɛn kɔ diaal in gɔw. Cakɛ yɛ welcome kä Europe ɛ gua̱a̱mɛni. Wä canɛ Kuoth Nhial canɛ bɛ liak kä Europe. Mi Kuoth kɔn no̱o̱ŋ ɛ gua̱a̱mɛ cuanɛ Kuoth ɛ no̱o̱ŋ kɔn cuanɛ pär wi̱c. Ini ji̱ ram mi te thi̱n ɔni. Cu Kuoth cu i̱ pär wi̱c. Lɛ mi a go̱r ɣöö bi tiɛ gua̱a̱th mi ci nɛ Kuɔth mi ci mat thi̱n go̱r ɣöö bo̱o̱t te thi̱n. Larɛ Kuoth tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Ɛn mëë copä rɛy wi̱c ɛmɛ kä Italy di̱t ëë cɛ ka̱mä cua kulɛ ɣä ka̱n ɛ thuɔ̱kdɛ mi la lar ɛn ɣöö. Thuk la tuɔk ɛ naŋ ɛ dueer kɔ wä kɔn nhiamdu kua kul ben ka̱n ɛ ben thuɔ̱k jɛ. Cäŋ ɛ yɛ cuɔp kä Rom kɛ Hereford. Imi wa jal dɔr guami nanan. I̱ jɛn na nhiam dee bo̱o̱th a duɔ̱ɔ̱p. Ci lɔcdɛ ciaŋ i̱ yɛ cɛ la dual kära mi bum. Ɛ gua̱a̱th in wa̱thi̱n duer kɔn cɔl kɛ riɛm Kritho. I̱ jaak ɣöö bɛ kueydan i̱ mëë cakɔ. Ɛn mëë ci ben wi̱c a gua̱a̱mɛni cua luaak Kuɔth cua ben ji̱ kɛn ɣöö ca lɛp. Kɔn lany in a pal ɣän lany cuarɛ thi̱n. Nɛy palkiɛn nyit Mɛrkɛ mɛ kɛ Canada kɛ Australia. Mi mëë cuɛ ben jɔɔc ɣöö ben nɛy bɛ lɛp cuec mi cɔal i̱ God is good. Wi̱n nɛy ben thi̱n wi̱n nɛy te thi̱n. Ɛ jɛn thi̱n ɔmɔ walɛ. Di nath Christian di yɛ jek, di God is good jek, di mat tëëk puɔth di yɛ jek. Ini gua̱a̱th mi ben kä Europe gua̱a̱mɛni. Di Jerusalem mɛn di yɛ jek. Di mɛn group di yɛ jek. Ini duɔ̱ɔ̱r di yɛ jek wi̱c a gua̱a̱mɛni ni gua̱a̱th ti cop ci nɔni cieŋ rɔɔdu kɛ ci pal thi̱n. Ka thi̱n i̱ cuc ni kɔn tɔ̱ pal na kɔn lany kɛ wi̱i̱ kɔn diaal nan kɛn. Luaak Kuɔth in di̱t mi ji̱n yuth bi yuth jek kɛ jɛn kual lat bi nyan ɛmɛ lat Kuɔth cɛ lɛ kathara. Mi la lar ɣöö yiëëdɛ a biɛ kä Europe kä yiëëdɛ ben kä Europe piny. Ɛ cɛ jɔc ɣöö Europe bi cɛ tɛn kɛ conference mi ca lat tämɛni ca lat mëë thar kä ca nyɔk lätni kä ba lat ɛ walɛ kɛ pay bärɔw bi ben mi nhɔk Kuoth ɛ kä wec mi cual ni ŋa̱t ni kä wec ɛ cual ni ŋa̱t ci cuël ɛ pa̱t wec ɛn te kuäär a cɛn ɛ kun ɛ diaal ɛ käp. Ɛnɔnɔ jɛn ba lat cɛn kä Jiarman ba lat kä Jiarman ɛ walɛ Conference juɔ̱ɔ̱r ila la̱t kɛ pay bärɔw. Bɛ go̱r bä ɣöö mi ti kä jiarman bä go̱r a ram mi ciek yɛn biɛ ŋa̱c ɣöö la jɛ kä jiarman ɛ walɛ. Ɛ conference duŋ yuɔ̱ɔ̱n malä ila la̱t kɛ pay bärɔw. Ɛ Kuoth mi ro̱ŋ kɛ liak liak ni Kuoth dan gua̱a̱c cɛ kɔn duŋ cin. Bɛ kɔn nöŋ rɛy ro̱l mɛ kɛ mal kä bɛ kɔn luɔc rɛy gaaran kɛ mal. Ɛ kɛn ti go̱o̱r ɣöö dee bä lat gaatkä. Ɛn ɣöö ji̱n mi ci Kuoth in nööŋ rɛy do̱r mi cual in Nuäär cɛ ri kɛ kui̱ do̱r. Kuoth in ci nööŋ. Cɔl Kuoth kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kä gaat muɔɔrikun ti ci duɔth pal ɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛ nyɔk ɛ nööŋ kɔɔrun. I̱ ram mi ci raan ɛ ba̱ny piny ɛ Kuoth Nhial ɛ nööŋ duɔ̱ɔ̱p mɔ Kuoth Nhial ɛ lɛp. Kä mi ka yɛn yiër gaatkä. Ɛ raan Kuoth Nhial a lɛt tɛ̈th luaac ɛn ɣöö gua̱a̱r di̱n ŋa̱c jɛ bä com ni kɛ ciötdu. Cäŋ ɛ maŋ mi te ŋa̱c jɛ biɛ ja̱a̱r rɛydɛ. Gaatkä bi Kuoth yɛ nööŋ. Mi cia ben ro̱l mi cuar Kuoth dhon cuar ɛ pät wec. Kä ran ci cua bä lar wi̱i̱ talɛ wec mi jiɛk. Ni ɣöö wi̱i̱ yɛ kän rɛy yiër gua̱a̱r la wi̱i̱ wa kämɛ raar cin yiër. Ɛ kɛl bä raar lar cäŋ ba jɛ piny talɛ wec mi gua̱a̱ ciɛ ma raar do̱n nhäk kɛ mal bä lɛ rɛt piny. Cui̱ lan ni jiɛtdɛ. Jɛ ram mi cu käm raar rɛy lieth rɛy yiër mi di muath cin ɛ bi riar. Kä cu ji̱ tal jiɔk käm raar cin ɛ kɛl mi di yi tal ɛ lɛ tɛ̈th luaac kɛ jɛ cieŋ wec wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Yi tal ɛ gɔaa kɛ ɣöö cɛ mi gua̱a̱ cɛ lat. Nɛy ti cua ji̱ San Egidio. La̱rä kɛ tɛ̈th luaac San Egidio kɛɛliw. La̱rä kɛ mun i̱ tal tɛ̈th luaac. Kɛ cäŋ ɛ dan ca lo̱k cuɛ la̱a̱ŋni kuäär in di̱i̱t ɛn ɣöö nɛ kärɛ la li̱w tɔ̱ rɛy yiëëdɛ ciakɛ nɔ̱ɔ̱ŋ. Cuɛ la̱a̱ŋni rɛy niɛn kɛ wäär. Ɛ Kuoth Nhial puɔth i̱ tal kɛɛliw gaat kä mɛ jɛn kɛ ɛmɛ juac kɛ mɛ kiɛr. Ɛmɛ rɛy kɛ rɛy yiëër ɛ Kuoth Nhial puɔth kɛ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth kɛn diaal. Kɛ ɣöö ci mi gua̱a̱ cikɛ lat kɛn ji̱ ta̱a̱n. Kɛ ɣöö kɛn a wa lo̱r. Dee kɔn jiɔni kɛ grace mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɛ mi ci kɛn ɛ lat. Ɛ puɔth ɛmɔ loc kɛ kɛn diaal. Dee jiɔni a gaat kä ci lɔcdä tɛɛth. Ɛ jɛn bäŋä kä media. Yɛn ɣöö mi ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran kɔn Nuäär kärɔɔdiɛn kä lɔ yɛ lɔw Nuäär. Nɛ Kuɔth Nhial ruacni cin. Kɛn go̱r ɣöö dee nyɔk luuk dee nyɔk ni ji̱ tuk a cä tuɔɔk ɛ ciöt Jecu. Kä ji̱ ram mi cio̱l na ri̱i̱c nhial bia guic yɛn ɛ Kuoth do̱o̱k Nuäärä thiëm ni lat ɛ kɔn Nuäärä kɔ̱kiɛn tini. Kɛ ɣöö kuec kui̱ cɔl ɛ kui̱ cɔl a i̱ ɣöö Ki̱i̱t Gua̱a̱ŋ kiɛ cɔl a i̱ ɣöö Riɛk Macar cä luɔt ɛ ŋäc ŋäc ɛn i̱ yɛn guic yɛn ɛ do̱o̱k Nuäärä ɛ gua̱a̱n i̱ jɛn. Ɛn kuŋän ɛ support ni Nuäärä. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal nhɔa Yecu do̱ran kä nhɔa Yecu Kuɔth Nhial pal kɔn ɛn mamadun mal ɛn mamadun mual diaal banɛ video nan cu gäŋ ni kuäär a gaat kä lɔcdɛ walɛ dee tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛn ti ci rɔ riɔk tini ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn dee ŋa̱r ɛ walɛ. Kɛ ɣöö te lɔcdɛ kɛ tɛth luaac yɛn ɣöö dee raw kɛ wi̱i̱ nyaadɛ mi cɛ ka̱mä kä ci lɔcdɛ tɛth bä. Kɛ gaat kä ti ci ben tɛth luaac mi di̱i̱t mi rɛp rɔɔdɛ.